제가 거의 2주간 그 러시아 사역을 하고 이렇게 왔습니다. И в течение 2 недель я был на миссионерском поездке в России. 러시아라고는 하지만 사실은 아르메니아 사람들이 있는 지역을 갔다 왔어요. Даже если страна называется Россия, но я был именно в том регионе, где жили армяне. 그래서 제가 아르메니아에 가면 사역하는 장소가 아르마비르라는 지역인데 이번에 러시아에 갔던 지역도 똑같이 아르마비르라는 지역에서 사역을 하고 왔습니다. И ранее, когда я побывал в Армении, я тоже служил в городе Армавир, но на этой в России тоже я был в регионе с таким же названием, как Армавир. 두 지역이 명칭이 똑같기 때문에 한번 물어봤어요. 그게 무슨 뜻인가라고 물어봤더니 И так как было одно значение, я спросил, что это обозначает. 아르메니아인들의 도시다라는 뜻이라고 합니다. И это обозначает, что это город, где живут только армяне. 그러니까 러시아에 아르메니아인들이 가장 많이 모여 사는 그 지역이기 때문에 그 지역의 이름을 아르마비르라고 이렇게 붙였다고 하는 거죠. И они сказали, что в России этот регион тоже называется Армавир. Почему? Потому что там живут только те люди, которые люди из Армении. 근데 그 아르마비르 지역에서는 아마 동양인들은 저희 4명이 유일했었나 봐요. 사람들이 우리를 자꾸 쳐다보더라고요. И, наверное, именно в этом регионе только мы, 4 человека как корейцы, отличались от них. 갔더니 어떤 사람은 막 다가와서 사진 찍자는 사람도 있었고 역시 국력이 참 대단하다 이런 생각을 좀 했습니다. И потому что там были, когда мы ходили на улице, были люди, которые хотели с нами сфотографироваться. 그 지역에 있는 그 목사님이 야곱 목사님인데 이분은 아르메니아에서 그곳으로 선교사로 본인이 자원해서 가서 지금 사역하고 있는 분입니다. И в этом регионе проживает пастор Яков. Кто он такой? Он был вначале в Армении, потом стал миссионером, поехал в Армавир. 뭐 우리들이 처음에 교회 개척했을 때 겪는 그 모습하고 되게 동일했어요. 왜냐하면 아주 열악한 그 시골집에서부터 시작해서 이제 제가 갔을 때는 여기 사진에도 나오지만 그런 교회까지 이제 성장시키고 건축까지 한 상황이었습니다. И в моих глазах это была та церковь, когда сторона той церкви, когда мы с самого начала вспомнил, как начинали тоже нашу церковь. 성도들은 우리 교회 성도님들보다는 좀 많았던 것 같은데 한 100여 명 이렇게 됐던 것 같습니다. Но ихнее количество верующих было больше, чем мы, где-то было около 150. 참 감사했던 거는 성도들이 이 복음을 듣는데 자세가 너무 좋았어요. И в чем был я благодарен? В том, что верующие, когда сидели, они очень внимательно слушали слово. 사실 제가 러시아가 지금 전쟁 중이고 그래서 가는 게 조금은 불편했기 때문에 갈까 말까 했는데 야곱 목사님이 워낙 강하게 와달라는 요청이 있어서 거절하지 못하고 가게 됐습니다. И это как было в России, сейчас происходит война. Я думал, ехать или не ехать, но пастор Яков настаивал на том, чтобы я поехал. 그 야곱 목사님은 뭐 여러분 아시지만 제가 아르메니아 갔을 때 2번 만났던 분입니다. И как вы знаете ранее, что пастор Яков тот человек, с которым я встречался 2 в Армении. 그때 당시 그분이 이제 러시아 말을 아르메니아 말로 통역하는 일을 해주셨는데 통역하면서 굉장히 말씀의 은혜를 많이 받았던 것 같아요. И в то время, когда он был в Армении со мной, он переводил с русского на армянский язык и сам сказал, что пока он переводил, он получил большую благодать. 그래서 성도들에게 지난 9월부터 저희들이 가기 전까지 매일 교회 건축을 하면서요. 저희들이 갈 때 그때가 이제 건축이 마무리될 때인데 건축하면서 저녁에 모여서 그동안 받았던 말씀을 계속 전달했다고 합니다. И он сказал мне, что начиная после моего отъезда, начиная с сентября до этого времени, он передавал своим верующим то слово, которое он получал на нашем обучении. 성도들은 사실은 이제 우리들을 내용으로는 이 복음의 내용으로는 이미 접했던 사람들이기 때문에 저희들이 말씀을 전하는데 어려움이 하나도 없었어요. И пока мы передавали им Божье слово, послание Евангелия, им было нетрудно, потому что они уже ранее слышали об этом содержании. 우리 목사님이 이제 가서 저까지 해서 4사람이 메시지를 전했는데 한 분은 복음에 대한 그 단계를 설명해 줬고요. И нас поехало 4 пасторов, и из них первый передавал касаемо Евангелия слова. 또 한 분은 이제 신앙의 10가지 발판 설명했고요. А другой пастор говорил о именно вере 10. 서행 선교사님은 이제 구원의 길을 다시 한번
전달해 줬고요. А миссионер Сохиёнг, он передавал им путь спасения, 네, 저는 창세기를 그들에게 설명했습니다. а я передавал им послание Бытия. 메시지를 끝나고 나면 저녁 한 10시쯤 됐어요. И пока мы заканчивали все служение, было около 10 вечера. 뭐 좀 늦게 끝날 땐 11시에 끝나고요. А когда мы поздно заканчивали, было 11 времени. 보통 그분들이 출근을 해서 직장 다니기 때문에 저녁 5시 또는 6시부터 조금 이제 늦으면 6시부터 시작하고 그러면서 시작을 해서 11시에 끝나는 식으로 있었습니다. И в основном, так как они все работают, поэтому в 6 вечера мы начинали служение, и где-то в 10, в 11 заканчивали. 이제 그 목사님이 제가 이제 30명 정도로 인원을 좀 줄여달라 해서 이제 그 사명자들만 이제 한 30명 모아놓고 하게 되겠습니다. И пастор там собрал около 30 служителей, и мы проводили все вместе служение. 메시지를 듣고 하루가 끝나면 이제 저녁에 이제 포럼을 하는데 한 30분씩 이렇게 포럼을 한 사람씩 돌아가면서 시켰습니다. 제가. А вечером, после того, как мы заканчивали собрание, я говорил, чтобы мы все проводили форум по очереди. 그때 가장 인상적이었던 것은 일단 야곱 목사님의 아들의 변화였어요. И из всех этих людей именно сын пастора Якова поделился очень таким впечатлительным 아들이 форумом. 두 명인데 하나는 스파르타쿠스라는 이름을 가진 큰 아들이 있고 둘째는 다윗이라는 이름을 가진 둘째가 있었습니다. У него, у этого пастора Якова, двое сыновей. Первого зовут Спартакус, а второго зовут Давид. 스파르타쿠스라는 아들은 대학을 나오고 이제 신학 공부를 하고 있는 친구였고요. И сын старший Спартакуса, он сейчас, говорит, закончил университет, бакалавриат, и сейчас учится в духовной семинарии. 다윗이라는 친구는 이제 대학을 다니고 있는 친구였습니다. А второй сын по имени Давид, он сейчас до сих пор учится в училище. 두 친구 전부 다 이제 포럼을 하는데 스파르타쿠스 같은 경우는 자기가 목회자의 길을 가는데 정확하게 어떤 방향으로 가야 할지 사실은 잘 몰랐는데 이번 계기를 통해서 자기가 이미 딱 결론을 했다 이런 얘기를 하더라고요. И этот старший сын по имени Спартакус сказал, так как он сейчас учится в духовной семинарии и в будущем хочет стать пастором, он переживал, как он должен вести служение, но после сказал, что осознал. 이제 자기가 유럽 복음하는 선교사로 결단을 하겠다. 이런 얘기를 했습니다. И он поделился таким форумом, что он станет миссионером, который будет спасать Европу. 또 이제 그 둘째 아들 같은 경우는 이제 그동안 신앙에 대해서 관심이 없었는데 이번 계기를 통해서 이제 하나님의 뜻을 따라서 하는 사람이 되겠다 이런 고백을 하더라고요. И второй сын так исповедовался, что до этого он не думал об этом, но впредь он тоже хочет пойти по этим стопам. 뭐 여러분들이 이제 다 신앙 고백을 했기 때문에 그 일일이 다 설명할 수는 없지만 어떻든 굉장히 은혜를 많이 받고 결단하는 그런 중요한 시간이 됐습니다. И так как я не могу с вами поделиться о многих остальных людей в форумах, но это стало для них очень важным, благодатным временем. 아르메니아 사람들은 원래요. 그 로마보다 100년 전에 기독교를 공인했던 나라입니다. И Армения — это та страна, которая заблаговременно, чем Рим, стала христианской страной. 그리고 바돌로메가 그 나라에 가서 복음 전하다 순교한 땅이기도 하고요. И именно один ученик Христа, который был там убит. 그래서 아르메니아 사람들은 기본적으로 성경에 대한 지식은 상당히 많이 알고 있어요. И на самом деле люди из Армении очень много знают хорошо касаемо Библии. 단지 복음의 눈으로 보는 눈이 없었던 거죠. У них просто не было глаз смотреть на все евангельским 근데 그걸 взглядом. 전하니까 이분들이 굉장히 충격을 받았어요. И так как я передал им Богу весть, они получили шок. 특히 노아의 후손이라는 자부심이 굉장한데 이제 자신들이 노아에 대해서 오해했다 이런 말을 많이 하더라고요. И они, так как являются потомками Ноя, они были очень горды, но они сказали, что они, оказывается, не так уж хорошо знали касаемо этой ситуации. 노아는 심판받는 때에 홍수 심판의 때에 구원의 문을 연 사람이잖아요. И Ной тот человек, когда во время наводнения открыл дверь для спасения. 그게 이제 하나님의 사람들이 해야 할 사명인 거죠. Потому что это миссия, которую должны делать Божьи люди. 그리고 방주는 그리스도를 상징하는 겁니다. А ковчег на самом деле обозначает Христа. 방주 안에 있는 자는 누구나 살고 방주 밖에 있는 자는 아무리 뛰어나도 죽는 그게 바로 그리스도를 나타내는 이야기죠. Каждый, кто находится внутри ковчега, он находится с Христом, а тот, который вне ковчега, все они умрут. Это обозначает 이런 Христа. 말씀들이 선포되면서 이분들이 굉장히 복음을 다시 보게 되고 성경을 다시 이해되는 중요한 시간이 되니까 굉장히 충격을 받고 은혜를 받는 것을 많이 봤습니다. И для них я увидел, как они получали огромную благодать, смотря на то, как мы передавали им точно Евангелие. 아마 기회가 되면 우리 성도님들도 한번 그 현장을 갔다 왔으면 참 좋겠다 이런 생각을 많이 하죠. И я тоже сам подумал о многом, что было бы хорошо, если бы в следующий раз мы поехали вместе с нашими верующими. 시간이 딱 6시간 차이기 때문에 제가 우리 교회 예배
드리는 것은 이제 새벽에 보게 됐어요. И так как у нас разница в 6 часов, я утреннюю молитву нашей церкви я смотрел. 여러분과 함께 또 오늘 이렇게 만나니까 한 주 만에 한 두 주 만에 이렇게 만나지만 또 반갑습니다. И я рад сегодня вас всех видеть, потому что мы 2 недели не виделись. 자, 오늘 말씀을 통해서 우리가 좀 몇 가지 중요한 언약을 좀 잡아야 되겠어요. И через сегодняшнее слово мы должны хватиться за важные вещи. 우리가 신앙생활하는데 가장 그 애매하고 그 뭔가 방해가 되는 게 하나가 있습니다. 그게 바로 복음과 율법을 정확하게 구분이 안 될 때예요. И пока мы ведем верующую жизнь, есть то, что нам мешает, почему есть Евангелие и также есть закон. 여러분, 복음과 율법이 굉장히 쉽게 구분될 것 같지만 실상은 잘 구분하기가 어려울 때가 많아요. Вроде бы Евангелие и закончество можно легко отличить от друг друга, но на самом деле тяжело. 자, 율법은 그 기준이 뭡니까? А критерий закончества, оно какое? 인간의 행위, 노력과 또 그 태도와 규모가 율법의 모든 근간입니다. И именно критерий закончества заключается в том, что это действие человека и также его добрые 그래서 дела. 율법은요, 뭔가 내가 하나님을 만나려고 몸부림치는 열심, 노력, 그리고 뭐 자기 절제, 금욕, 뭐 이런 것들이 거기에 포함된 겁니다. И именно в закончество внутри этого находится это старание, усердие человека, его масштаб. 이제 그런 사람을 보면 사람들이 언뜻 볼 때 믿음이 좋다 이렇게 보여지기 쉬운 거죠. Конечно, легко, если будут смотреть другие люди на этого человека, будут говорить, что вот, да, надо так верить. 뭔가 열심을 가지고 있고 나름 규모를 갖추고 또 인격을 자기가 스스로 막 이렇게 좋게 만들고 하는 그 모습을 보니까 참 믿음이 좋아 보인다 이렇게 보일 수 있습니다. И смотря на старание и усердие этого человека, мы можем увидеть, что этот человек, оказывается, усердно верить нужно так же. 그러나 이 율법은요, 영적인 세계, 특히 하나님을 만나는 방법으로는 거의 불가능한 겁니다. Но именно закончество, в этом ничего невозможно, потому что они не знают духовный мир. 구원을 얻는데도 이 율법은 아무 소용이 없어요. И даже закончество не поможет получить спасение. 단지 굉장히 좋아 보이는 것뿐이지 율법을 가지고는 인간은 의로워질 수도 없고 하나님을 만날 수도 없습니다. Законничество просто хорошо глазам человека, но законничество невозможно получить ни спасения, ни встретиться с Богом. 그러나 그 율법이 보여지는 모습은 굉장히 매력적이거든요. Но то, что показывает закон, это очень такое привлекательное. 자, 거기에 비해서 복음은 어떻습니까? А если так, Евангелие, оно какое? 복음은 하나님의 전적인 은혜를 전제로 합니다. Евангелие, это говорится о Божьей благодати. 내가 아직 죄인 되었을 때 Когда я еще был грешником, 하나님께서는 그리스도를 보내서 그분이 우리를 사랑하사 우리를 구원하신 이것이 복음이거든요. и Бог возлюбил нас и отправил нам своего Сына Христа, это и есть Евангелие. 그러니까 복음은 우리의 모습에 전혀 장애를 받지 않아요. Потому что Евангелие не получает никакой помехи от нашего положения. 복음은 우리의 수준에 대해서 하나님이 말하지 않아요. И Евангелие, Господь, смотря на нас, не говорит о нашем положении. 하나님의 전적인 은혜로 나를 그분이 이끌어가는 거거든요. Потому что сам Господь меня через Божью благодать ведет. 그래서 복음에는 딱 한 가지가 우리에게 요구되는 거예요. 그게 뭐냐? 믿음입니다. В Евангелии что от нас просится, только это вера. 하나님의 은혜에 대한 나의 믿음의 고백이거든요. Это моя исповедь веры касаемо Бога. 그러다 보니까 겉으로 보기에는요, 이 복음이 훨씬 더 매력이 없어 보여요. И если посмотреть снаружи, вроде бы Евангелие, она не привлекает ничем. 왜냐면 내 모습 그대를 가지고 하나님이 나를 구원하니까요. Почему? Потому что Бог меня спас с тем положением, каким я был 그러니까 раньше. 겉으로 보고 보면 뭐 저런 사람들이 하나님 자녀란 말이야. 저런 사람이 구원받았단 말이야. 이렇게 보여질 수가 있죠. И снаружи люди могут сказать, почему Бог спас такого человека? 바울이 구원을 받았을 때 바울의 삶이 다 바뀐 상태냐? 안 그렇습니다. Павел, когда получил спасение, разве его жизнь была уже изменена? Это не так. 바울이 다메섹에서 부활의 주님을 만났을 때 그 이전 바울의 행위나 이런 것들이 바뀐 게 아니에요. И Павел, когда встретился со Христом в Дамаске, прежняя его жизнь, она еще не изменилась. 여전히 기독교인을 죽이려고 했었고 기독교인들을 미워했던 그 모습 그대로가 여전히 있었습니다. Он все так же был гонителем и убивал христиан. 그러나 복음을 알고 나니까 그때서 바울이 내가 잘못 알았구나. 내가 뭔가를 잘못 알았구나 해서 그때부터 변화가 일어나는 거죠. Но после того познания Евангелия Павел осознал, что, оказывается, так нельзя жить. 자, 그러니까 정말 복음을 알게 되면 또
그 삶이 바뀔까요? 안 바뀔까요? Если так, если человек действительно познает Евангелие, его жизнь изменится или не изменится? 정말 복음을 알면 그 삶은 또 달라지게 돼 있어요. Если человек по правде познает Евангелие, его жизнь, она меняется. 그러나 그 달라지는 것이 기준은 아니라는 거예요. Но говорится, что это не становится критерием. 왜 사람에 따라서 달라지는 속도나 시간표가 좀 다를 수 있으니까요. Почему? Потому что у каждого человека свое расписание и свое время. 그러다 보니까 이 율법과 복음이 의외로 구분하기가 의외로 쉽지가 않습니다. И поэтому очень тяжело отличать законничество и Евангелие. 율법의 대표적인 모습 중에 하나가 금식입니다. И именно законничество самое первое, основное – это пост. 금식이라고 하는 것은 내가 음식을 절제하는 것이고 그런 거니까 굉장한 어떤 고통을 전제로 하잖아요. 그 금식하는 사람 보면 굉장히 믿음이 있어 보이잖아요. И человек, который держит пост, ничего не ест, голодает, вроде бы смотря на него, мы думаем, что у него хорошая вера. 뭐 어떤 사람은 한 30일 금식했다 그러면 여러분 어때요? 야, 믿음 대단하다. 이렇게 보여지잖아요. И когда вам какой-то человек говорит, я вот 30 дней уже держу пост, для вас он кажется каким-то великим. 그래서 어떤 면에서는 율법적인 삶에서 그 사람의 신앙을 표현하는 것 중에서 가장 상위에 있는 것 중에 하나가 금식입니다. В какой-то степени именно в религии законничества самая первая часть – это вот пост. 근데 사실 유대인들이 이렇게 금식에 대해서 이렇게 중요하게 여기게 된 배경이 있어요. Но есть почему есть покровительство, почему иудеи считали это очень важным. 그거는 에스더 여러분 아시죠? 이스라엘 백성이 바빌론으로 포로로 끌려갔을 때 그때 에스더가 금식했던 결과가 이제 그 민족의 위기를 해결하는 그런 사건이 있잖아요. Вы же знаете события из сферы, когда израильский народ попал в Вавилон в плен. 그래서 민족의 위기를 해결한 사건이 바로 이 에스더의 금식에 기초한단 말이에요. И именно Исфирь стала тем начинанием, когда она начала держать пост ради того, чтобы ее народ отпустили. 사실 그때부터 유대인들은 금식을 한다 그러면 아주 믿음이 좋은 사람, 경건한 사람의 표상으로 이렇게 이해됐습니다. На самом деле иудеи думали, что тогда, если держать пост, значит это покажет очень хорошую веру. 근데 이게 시간이 지나면서 원래 금식의 의도, 하나님 앞에 나를 결단하고 하나님 뜻을 따라가고 하는 그런 형태의 금식이라기보다는 이제 내가 믿음이 좋다라는 걸 보여주는 식으로의 형태로 바뀐 것이죠. Но со временем вот этот пост, она потеряла свою основную сторону, и теперь это стало таким, что как будто показать другому человеку, какая у меня хорошая вера. 그야말로 율법의 대표적인 모습이 이제 금식으로 나타난 것이 바로 예수님 당시입니다. И именно во времена Иисуса было пост тем, когда люди хотели показать, что у них хорошая вера. 그래서 예수님 시대에는 금식이요 외식적 신앙의 아주 절정이었습니다. И во времена Иисуса именно пост это было очень важной частью. 그래서 마태복음 6장 16절 같은 경우 보면은 금식할 때 너희는 외식하는 자들과 같이 슬픈 기색을 내지 말라 이렇게 얘기하죠. И поэтому от Матфея 6:16 написано касаемо этого поста. 저희는 금식하는 것을 사람에게 보이려고 얼굴을 흉하게 하느니라 이렇게까지 얘기했어요. Говорится также, когда поститесь, не будьте унылы, как лицемеры. 그러니까 이런 거죠. 나 금식하고 있어. 나 좀 알아줘. 나 이렇게 믿음 좋은 사람이야. 이렇게 하는 것이 이제 예수님 당시에 이게 아주 절정이었다. И во времена Иисуса многие люди так хвастались, я держу пост, смотри на меня, у меня хорошая вера. 그러나 성경을 보면 이 금식이 꼭 부정적인 것은 아니에요, 사실은. Но если посмотреть Библию, пост это неплохое. 성경에는요 금식의 아주 중요한 의미도 잘 설명하고 있습니다. Потому что в Библии очень хорошо написано, что обозначает пост. 이사야 58장 6절에 보면 이런 말씀이 있어요. И от Исаия 58:6 говорится так. 나의 기뻐하는 금식은 흉악의 결박을 풀어주며 멍에의 줄을 끊어주며 압제당하는 자를 자유케 하며 모든 멍에를 꺾는 것이 아니겠느냐 이런 얘기예요. Говорится, вот пост, который я избрал, разреши оковы неправды, развяжи узы ярма. 그 얘기는 뭐예요? О чем это говорится? 이 금식을 통한 그 기도 결단한다면 흑암을 결박할 수 있다 이런 말이에요. Говорится, что через вот этот пост самый можно сокрушить силы тьмы. 그래서 이것을 누가 가장 잘 이해했냐면 사도 바울입니다. И именно апостол Павел, который хорошо понял об этом. 그래서 사도 바울은 사도행전 13장 2절로 3절에 보면 그러니까 선교사로 나갈 때 전도하러 나갈 때 그는 금식하며 기도했다라고 나와요. И именно о Деянии написано, когда апостол Павел шел проповедовать, он, держа пост, находился в молитве. 왜냐하면 흑암을 꺾는 최고의 무기라고 그는 봤기 때문에. Почему? Потому что он увидел, что это самое наилучшее оружие, которое может сокрушить силы тьмы. 그러나 유대인이 생각한 금식은 전혀 다른 거였죠. Но пост, о котором думали иудеи, было другим. 그들은 전형적인 율법 누군가 알리고 보여주기 위해서 했다라고 하는 것이죠.
Именно они держали пост. Почему? Потому что чтобы показать другим людям. 자, 오늘 18절 한번 볼까요? И рассмотрим сегодняшнее 18 стих. 요한의 как правильно. 제자들과 바리새인들이 금식하고 있는지라 사람들이 예수께 와서 말하되 요한의 제자들과 바리새인들의 제자들은 금식하는데 어찌하여 당신의 제자들은 금식하지 아니하이까? 이렇게 물었어요. Ученики Яновы и фарисейские постились, приходят к нему и говорит, почему ученики Яновы и фарисейские постятся, а твои ученики не постятся? 유대인들에게 있어서 금식은요, 자기들의 신앙의 아주 대표적인 신앙생활이고 율법의 대표적인 것인데 왜 당신은 안 합니까? 이런 질문이거든요. Они имели в виду, что почему ты не держишь этот пост? 분명히 예수님은 알고 있었거든요. Но Иисус знал. 저들이 하는 금식은 원래 하나님이 원하는 금식이 아니라는 걸. Пост, который держат они, это не тот пост, который Бог желает. 그건 철저하게 자기를 드러내는 형식적인 것을 알고 있었거든요. Потому что он знал, что это формально, они хотят показать другому человеку. 그런 율법은 그런 그 금식은 하는 것만큼 손해는 거예요. И чем больше ты держишь такой пост, тем больше ты начинаешь терпеть поражение. 굳이 할 필요가 없다 이렇게 얘기한 거죠. Он имеет в виду, что если и так, то не нужно даже 사실 держать 이 этот пост. 금식을 얘기할 때 유대인들은 율법을 지켜야 된다 이 말이거든요. И иудеи, они имели в виду, когда делают пост, нужно почитать закон. 근데 율법은 정확하게 말하면요. 영적인 세계를 육신적으로 해석하고 적용한 것이 율법입니다. Но именно законничество – это когда они духовное применяют как плотское. 자, 그래서 우리가 생각하면 율법을 잘 지키는 게 굉장히 영적인 것 같지만 사실은 굉장히 육신적인 거예요. По правде, когда человек живет по закону, вроде бы он духовный, на самом деле он плотское. 유대인들은 굉장히 영적인 민족인 것 같은데 실상은 굉장히 육신적인 민족이었어요. Иудеи на самом деле это был духовный народ, но внутри, в сущности, они были плотскими. 그들은 철저하게 육신적으로 자기 민족의 강한 민족을 만들고 싶었고 그들은 육신적인 성공을 원했고 육신적인 평안을 원했고 육신적인 부를 원했어요. 굉장히 영적인 것 같은데 실상으로 들어가 보면 아주 육신적이었어요. И иудеи, вроде бы они были духовны, но если посмотреть на их сущность, они хотели какие-то измены плотские, что-то такое, которое видимо глазам. 유대인들은 메시아를 늘 대망했지만 그 메시아도 굉장히 육신적인 목적의 메시아였어요. Почему иудеи так желали Мессию? Потому что они ожидали именно плотского Мессию. 그래서 율법이라고 하는 것은요. 육신적인 문제를 해결하기 위한 수단으로 쓴 것입니다. И законничество они использовали ради того, чтобы разрешить свои плотские проблемы. 디모데전서 1장 9절로 10절을 볼까요? И давайте рассмотрим 1 Тимофея с 9 по 10 стих. 거기 보면 이런 말씀이 있어요. Если посмотреть, там есть такое 알 것은 слово. 이것이니 율법은 옳은 사람을 위한 것이 아니요 오직 불법한 자와 복종하지 아니하는 자와 경건하지 아니한 자와 죄인과 거룩하지 아니한 자와 망령된 자와 아버지를 죽이는 자와 어머니를 죽이는 자와 살인하는 자와 음행하는 자와 남색하는 자와 인신매매하는 자와 거짓말하는 자와 거짓 맹세하는 자와 기타 바른 교훈을 거스리는 자를 위한 것이다. 이렇게 나오거든요. И именно в этом месте Писания говорится об этом законе. 잘 생각해보세요. 이 율법이 뭐라고 하는 거예요? 이 세상에서의 규범을 위해서 만들어진 것이라는 얘기예요. Говорится, что закон был сделан ради того, чтобы для этого мира. 이건 영적인 것이 아니에요. Это обозначает, что это не духовное. 그런데도 유대인들은 이게 마치 굉장히 영적인 것인 양 얘기를 한 거예요. Но несмотря на это, многие иудеи думали, что это духовное. 오늘날에도요 신앙인들이 뭔가 이렇게 규모를 갖추고 막 자세를 갖추고 막 굉장히 양심적이고 굉장히 행위적인 걸 영적인 거라고 자기가 착각을 하거든요. И даже на сегодняшний день многие верующие считают, что если они живут по совести, по доброте, значит они почитают это закон. 영적이지 않습니다. Но это не 굉장히 духовное, 육신적인 것이지. потому что это плоское. 율법의 원래 목적이 뭘까요? Основная цель закона, она какое? 로마서 3장 20절 한번 볼까요? Давайте рассмотрим Римлянам 3:20. 율법의 행위로 그 앞에 의롭다 하심을 얻을 육체가 없나니 율법으로는 죄를 깨달음이니라. Потому что делами закона не оправдается пред ним никакая плоть, и по законам познается грех. 율법의 목적이 뭐냐면 내가 율법으로 의로워지는 게 아니에요. 아, 나는 이렇게 부족한 자구나. 나는 이렇게 죄가 많고 한계가 많구나를 발견하라고 주는 거라는 거예요. И почему Бог нам дал закон? Не ради того, чтобы мы смогли стать праведными, мы не можем стать праведными, а чтобы мы смогли познать свой грех. 그럼 궁극적으로 그러면 율법의 목적은 뭘까요? А если так, цель закона, она какое? 갈라디아 3장 24절에 잘 나와 있어요. Именно от Галатам 3:19 говорится так. 이같이 율법이 우리를 그리스도께로 인도하는 초등교사가 되어 이렇게 나와요. И говорится для нас как именно учитель. 그래서 우리로 하여금 믿음으로 말미암아
의롭다함을 얻게 하려는 것이니라. И чтобы через это мы смогли познать наш грех. 여러분 우리가 율법을 가지고 나를 적용해 보면 우리는 한없이 허물과 문제가 많다는 것을 발견하게 되죠. И через закон мы можем познать, что мы немощные люди, и у нас много грехов. 그래서 깨닫는 게 뭐냐? 하나님의 은혜가 필요한 사람이구나. 이걸 발견하라는 거예요. И говорится, что нужно выявить то, что я нуждаюсь во Божьей благодати. 그러나 유대인은 어떻게 생각하냐? 이 율법을 구원의 방편으로 본 거예요. Но как иудеи считали, они думали, что это спасение. 그 본문에도요. 예수님 제자한테 계속 따지는 거예요. 왜 니들은 여기 금식 안 해? 왜 율법 안 지켜? 이렇게 자꾸 따지는 거예요. И в сегодняшнем Писании эти иудеи тоже говорили ученикам Христа, почему вы не держите пост? 자칫 잘못하면 우리들도 이런 함정에 빠지기가 쉬워요. И очень легко нам тоже впасть в такую сеть. 사람들의 어떤 인격이나 태도나 자세나 행위를 가지고 신앙의 척조로 볼 수가 있다는 거예요. Говорится, что мы можем увидеть именно положение. 예수님의 대답 속에 답이 다 들어 있습니다. Именно в словах Иисуса есть все ответы. 19절 이렇게 말씀해요. В 19 стихе говорится так. 예수님께 그들에게 이렇게 대답합니다. Иисус сказал им так. 혼인집 손님들이 신랑과 함께 있을 때에는 금식할 수 없느니라. 신랑과 함께 있는 동안에는 금식할 수 없느니라. 이렇게. Могут ли поститься сыны тертого брачного, когда с ним жених, доколе с ним жених не могут поститься? 여기서 신랑은 누구를 말하는 거죠? А жених кого обозначает здесь? 그리스도입니다. И это Христос. 그리스도와 함께 한다면 율법이 필요한 게 아니야라는 거예요. Говорится, что если человек вместе со Христом, то закону не нужен. 그 율법이 지금 지킨다고 중요한 게 아니고 그리스도와 함께하는 거 충분해 이 말이에요. Говорится, сейчас не важно поститься, а находиться вместе со 또 Христом. 22절에 이런 말씀을 И 합니다. даже в 22 стихе говорится так. 새 포도주를 낡은 가죽 부대에 넣는 자가 없나니 만일 그렇게 하면 새 포도주가 부대를 터뜨려 포도주와 부대를 버리게 되오니 오직 새 포도주는 새 부대에 넣느니라 하시니라. Никто не вливает вина молодого в вехи ветхие, иначе молодое вино прорвет мехи. 여기서 새 포도주는 뭘 나타내죠? А что здесь говорится о новом вине? 복음을 나타내는 겁니다. И это говорится о Евангелии. 복음이 담기면 그것으로 충분하다는 거예요. Говорится, если есть внутри Евангелия, то на этом достаточно. 복음이 담길 수 있는 준비를 하면 된다는 거예요. Можно подготовиться свою чашу, чтобы заполнить Евангелие 자, туда. 그렇다면 오늘 우리가 이제 좀 점검할 필요가 있어요. И если так, сегодня мы должны кое-что проверить. 신랑과 함께하면 세 가지가 달라집니다. И когда мы пребываем вместе с женихом, в нас изменятся три вещи. 그리스도와 함께하면 세 가지가 달라져요. Если вместе со Христом человек, то у него изменяются 첫째 трое 뭐가 вещи. 바뀌냐? Первое. 나의 영적 신분이 바뀝니다. Меняется мое духовное положение. 더 이상 우리는 마귀의 자녀가 아니고 하나님의 자녀가 되는 거예요. Потому что теперь мы не Божий, не чада дьявола, а теперь чада Божьего. 요한복음 1장 12절에 그렇게 말씀했죠. Потому что от Иоанна говорится так. 영접하는 자 그의 이름을 믿는 자들에게는 하나님의 자녀가 되는 권세를 주셨느니라. От Иоанна 1:19 Господь говорит, тем, которые приняли Его, уверовали в Его, во имя Его, дана была власть стать чадами Божьими. 마귀의 자녀로 사는 동안에는요. 모든 게 다 조심스러운 거예요. И когда человек жил в положении чада дьявола, он жил в осторожности. 그러나 하나님의 자녀가 되면 우리가 실수까지도 문제가 되지 않아요. Но когда мы становимся Божьими чадами, даже если мы ошибаемся, ничего страшного. 두 번째 바뀌는 게 뭐냐? Второе, что изменилось? 근본의 소속이 달라집니다. Изменилось его духовное местоположение. 우리가 그리스도와 함께하면 지옥의 배경에서 천국 배경으로 천국 백성으로 소속이 바뀌는 거예요. Когда мы еще находились в аду, в грехе, то Господь нас перевел в вечную жизнь, в Царство 우리의 Божье. 고향은 본향인 거예요. Говорится, что наше местоположение на Царство Божье. 우리는 하나님의 백성으로 살아가는 거예요. И мы теперь живем как Божий народ. 세 번째는 우리에게는 양자의 권세가 주어지는 거예요. И в-третьих, нам дана была также такая власть. 로마서 8장 15절 16절에 이런 말씀이 있습니다. И от Римлянам 8 главе говорится так. 너희는 다시 무소하는 종의 영을 받지 아니하고 양자의 영을 받았으므로 우리가 아빠 아버지라고 부르짖느니라. 성령이 친히 우리의 영과 더불어 우리가 하나님의 자녀인 것을 증언하시나니라. Говорится, потому что вы не приняли духа рабства, чтобы опять жить в страхе, но приняли духа усыновления, которым вызываем Ава Отче. 여러분 왜 율법을 지키는지 아세요? Знаете, почему люди почитают закон? 무소하는 영 때문에 그래요. Потому что они боятся злого духа. 조금만 실수하면 저주받을까 봐. Если они будут ошибаться, они думают, что они получат проклятие. 조금만 잘못하면 재앙이 올까 봐. Если они где-то ошибутся, подумают, что проклятия будут. 그래서
그리스도 만나지 못한 사람들은요, 맨날 뭐 날도 잡아야 되고 뭐도 조심해야 되고 조심할 게 한두 가지가 아니에요. И поэтому люди, которые не встретились со Христом, они каждый раз переживают, какой день выбрать, что нужно делать, как. 이사 한번 제대로 못 갑니다. 불안해서. И они даже не могут спокойно куда-то переехать, потому что боятся тоже дня. 점쟁이 찾아가야 돼요. Им нужно обязательно пойти к гадалкам. 왜냐? 무서워하는 영에게 잡혀서 그래요. Почему? Потому что они захвачены духом, которого они 그러니까 боятся. 나름대로 뭔가 내가 규모를 갖춰야 될 것 같고 뭔가 조심해야 될 것 같고 이런 식으로 늘 노심초사하고 사는 거예요. И поэтому они всегда живут в такой осторожности, чтобы не получить какие-то проклятия. 그러나 양자의 영을 받으면 어떻게 됩니까? Ну а что бы, если мы получим дух усыновления? 성령이 친히 우리의 영과 더불어 우리가 하나님의 자녀인 것을 증언해 준다는 거예요. Когда сей самый дух свидетельствует духу нашему, что мы дети Божии. 그래서 우리는 담대하게 하나님을 바라볼 수가 있는 거예요. И после этого мы можем смотреть с гордостью на Бога. 여러분, 우리가 그리스도와 함께하면 아무것도 무서울 게 없는 겁니다. И если мы со Христом, мы не должны ничего бояться. 그리스도와 함께하면요, 점을 칠 이유가 없어요. И если мы верим и знаем Христа, нам не нужно идти к 나를 гадалкам. 볼 필요가 없다니까요. И не нужно смотреть на себя. 뭐 손 없는 날이 손 있는 날인데 그게 무슨 상관이 있습니까? Какая разница, хороший это день или плохой это день? 비 안 오는 날이 좋은 날이지. Хороший день это когда 뭐 дождь 손 не 없는 идет. 날도 막 소나기 내리는 날도 그날이 이사요. 그러다가 벼락 맞아 다치는 거지. Многие люди думают, что нужно пережить тогда, когда идет большой град, и поэтому они 손 없는 попадают в 날 аварию и 눈 엄청 умирают. 내리는 날 이사하더라고요. 위험한 짓을 하고 있는 거예요. И они именно переезжают, по словам гадалки, именно в день, когда большой дождь, но это опасно. 하나님의 자녀는 두려울 게 없는 А 겁니다. Божьему чаду не нужно ничего бояться. 아, 이런 걸 잘 모른다. 그러니까 무서워하는 영에게 잡혀 살아서 그래요. Почему они боятся? Потому что они захвачены духом, которого они боятся. 자, 그래서 더 이상 율법에 매여 살 필요가 없다. И после этого нам не нужно теперь, ухватившись, жить за закон. 그래서 양자의 영을 받은 성도는 요한일서 2장 1절로 2절 이런 말씀이 있습니다. И человек, который принял дух усыновления, он должен хватиться за это слово, которое говорит 자, Иоанна. 한번 읽어볼게요. Я прочитаю. 나의 자녀들아, 내가 이것을 너희에게 쓰면 너희로 죄를 범하지 않게 하려 함이요. 만일 누가 죄를 범하여도 아버지 앞에서 우리에게 대언하는 자가 있으니 곧 의로우신 예수 그리스도시라. 우리는 우리의 죄를 위한 화목제물이니 우리만 위할 뿐 아니요 온 세상의 죄를 위하심이라. Именно от 1 Иоанна говорится так: «Дети мои, сие пишу вам, чтобы вы не согрешали, а если кто согрешил, то мы имеем ходатая перед Отцом Иисуса Христа праведника». 우리가요 그리스도 만나잖아요. 그러면 정말 내 안에 참된 평강이 생기고 기쁨이 생기고 위안이 생기고 배경이 만들어지기 때문에 웬만하면 우리가 그렇게 막 격동하거나 분노하거나 이런 것들이 굉장히 많이 없어집니다. И когда мы встречаемся со Христом, в нас исчезают те, которые недостатки или какие-то 사람이 예민해지는 злость. 이유는요. 뭔가 믿을 게 없을 땐 예민해지는 거예요. Почему человек, он очень раздражительный, когда у него нет веры? 하나님이 나의 배경이 되면 굉장히 여유로워집니다. А если Бог становится моим положением покровительством, то я становлюсь 그래서 спокойным. 전보다 훨씬 죄를 짓는 게 덜해요. На самом деле люди грешат больше. 그러나 만일 우리가 죄를 짓는다 하더라도 문제가 안 된다는 거예요. Но говорит, даже если мы будем грешить, это не будет для нас проблемой. 의로우신 예수 그리스도께서 우리의 죄를 위하여 화목제물로 우리를 뿐만 아니라 온 세상의 죄를 위하여 죽으셨으며 또 우리 죄를 위하여 하나님 앞에서 우리를 대언해 줄 분이 계시기 때문이라는 거예요. Почему? Потому что Христос умер за все наши грехи. Он и есть умилостивление за грехи наши, не только за наши, но и за грехи всего мира. 그래서 그리스도와 함께하면요 우리는 당당해지는 겁니다. И если мы вместе со Христом, то мы должны уверенно идти. 자, 이 말을 또 오해해가지고 그러면 그리스도와 함께하면 막 죄를 함부로 져도 된단 말이냐 이렇게 또 엉뚱하게 해석한 사람이 있더라고요. 그런 말이 아니지 않습니까? Но есть еще те люди среди людей, которые думают, что если так, что нужно грешить или делать плохие дела, это не так. 내가 설사 실수하더라도 그것이 내게 저주가 되지 않는다 이 말이에요. Это обозначает, что даже если я где-то немного ошибусь, для меня это не станет проклятием. 자, 두 번째는 새 포도주를 새 부대에 담으면 세 가지가 변합니다. И второе, говорится, если мы молодое вино заполним в новое, то будет так. 더 이상 내 인생의 주인이 내가 아니게 된 거죠. Говорится, что теперь хозяин моей жизни это не я. 삶의 주인이 바뀌어요. И именно хозяин жизни начинает меняться.
갈라디아 2장 20절 이런 말씀이 있죠. Потому что Галатам 2:20 есть же такое слово. 옛날에 나는 죽고 내 안에 그리스도가 살아있다. Старый я, который был уже умер, а сейчас внутри меня живет Христос. 그리스도가 내 인생을 이끌어간다는 거예요. Говорится, что Христос ведет мою жизнь. 진짜 아무것도 두려울 게 없습니다. И не нужно ничего бояться. 성령 인도 받는다는 말이 뭘까요? А что такое получать руководство Духа Святого? 말씀 인도 받으며 산다는 겁니다. И это обозначает, что человек живет, ухватившись за Слово. 왜냐하면 말씀이 곧 하나님이시거든요. Почему? Потому что Слово и есть Бог. 하나님은 말씀을 주시고 말씀을 성취하시는 분이에요. Потому что Бог дает нам Слово и исполняет ее. 아브라함에게 먼저 말씀을 줍니다. 네가 복의 근원이 되고 너의 만민이 복을 받게. 그리고 그 말씀을 주님은 성취해 가는 거예요. Господь сказал Аврааму, ты станешь источником благословения, и через тебя многие народы спасутся, и сам Бог же это 모세에게 исполнил. 먼저 말씀을 줍니다. Господь дал Моисею Слово так. 이제 약속의 땅 가나안 젖과 꿀이는 땅으로 가라. 그 말씀을 주시고 말씀을 성취하는 분이 하나님이시죠. И именно Господь сказал Моисею, иди в ту землю, где течет молоко и мед. И именно Бог после этого исполнил это слово. 베드로에게 말씀을 줍니다. Петру он сказал 네가 так. 사람 낚는 어부가 될 것이다. 그리고 말씀을 하나님은 성취해 가셔요. Ты станешь ловцом человеков, и сам Бог это исполнил. 사도 바울에게 처음에 말씀을 주십니다. А Бог дал апостолу Павлу в начале слова. 이방인과 임금들과 이스라엘의 택한 나의 그릇이고 그것을 위해 넣은 쓰임을 받을 것이다. Он сказал так, ты являешься моим избранным сосудом. 그리고 말씀을 하나님이 성취해 가셔요. И после этого Бог исполнил. 우리가 주인이 달라진다는 얘기는 이끌어가는 주체가 내가 아니라는 거예요. То, что наш хозяин меняется, говорится, что теперь не я иду. 주님이 나를 이끌어 가시는 거예요. Именно Бог начинает меня вести. 근데 그거를 내가 나름대로 이렇게 했으면 좋겠다 저러면 좋겠다 그걸 말하는 게 아니라 말씀이 말하는 대로 나를 이끌어 간다는 거예요. Это не то, что теперь я должна решать, куда правильно пойти, а не пойти. Говорится, что именно через Божье Слово Бог меня будет 그렇다면 вести. 주인이 바뀐 사람들이 어디에 집중해야 되겠어요? И люди, у которых поменялся хозяин, куда они должны 나의 сконцентрироваться? 주인 되시는 하나님의 음성에 집중해야 되겠죠. Они должны сконцентрированно находиться там, чтобы услышать Божий 말씀을 голос. 잘 들어야 그 말씀이 나를 통해 역사할 거 아닙니까? Если я буду хорошо слушать Слово, тогда я получу руководство. 데살로니가 전서 한번 볼까요? И рассмотрим 1 Фессалоникийца. 데살로니가 전서 2장 13절 봅시다. И 2 глава, 13 стих. 왜 우리가 예배에 집중해야 되고 예배를 아주 중요하게 여겨야 하는지를 잘 설명했어요. Здесь говорится о том, почему мы должны считать важным богослужение. 이게 성령 인도 받는 자세입니다. И это позиция человека, который получает руководство Духа Святого. 자, 이러므로 우리가 하나님께 끊임없이 감사함은 너희가 우리에게 들은 바 하나님의 말씀을 받을 때에 사람의 말로 받지 아니하고 하나님의 말씀으로 받으리니 진실로 그러하도다. 이 말씀이 또한 너희 믿는 자 가운데서 역사하느니라. Говорится, посему и мы непрестанно благодарим Бога, чтобы, приняв от нас слышанное Слово Божие, вы приняли не как Слово человеческое, но как Слово Божие. 여러분, 강단에서 선포된 말씀을 여러분이 하나님의 음성으로 믿으면 그때부터 말씀은 역사하기 시작하는 거예요. Если вы слушаете кафедральное послание и ухватываетесь за это и слушаете как Слово, голос Божий, то это и есть руководство Святого Духа. 말씀 자체가요. 생명력 있고 운동력 있어요. Потому что Слово, оно живое, и оно действует. 요한복음 1장 1절에 말씀이 곧 하나님이시라고 했어요. От 1 Иоанна 1:1 говорится, что Слово есть Бог. 창세기 1장 2절 3절에 보면 말씀으로 천지를 창조하셨어요. И Бытие 1:1, 2, 3 говорится, что именно Бог через Слово создал эту землю. 요한복음 1장 14절에 말씀이 곧 육신이 되어 우리 가운데 오셨다고 했어요. И от Иоанна 1:14 говорится, Слово стало плотью и прибыло среди нас. 그래서 우리가 말씀을 믿으면 그때부터 말씀은 역사하기 시작하는 И 거예요. если мы начинаем верить в Слово, с того момента начинается действие. 그러니까 주일 예배 여러분 예배를 어떻게 보셔야 되냐면 말씀이 역사할 수 있는 그 말씀을 잡으셔야 돼요. Именно в воскресенье, в день богослужения, вы должны хватиться за то слово, которое будет действовать. 그 말씀을 대충 잡으니까 내 인생이 대충 되는 거예요. Если я не так хорошо хватаю за слово, конечно, моя жизнь также случается. 말씀을 희미하게 잡으니까 내 인생이 희미하게 되는 거예요. Если я утеряю слово, то свою жизнь тоже утеряю. 말씀을 선명하게 분명하게 잡아야 하나님이 내게 선명하고 분명한 역사를 하게 돼 Нужно 있다니까요. конкретно хватиться за Божие Слово, и только тогда моя жизнь станет конкретным и точным. 이것이 성령 인도 받는 자세입니다. И это и есть позиция человека, который получает руководство Святого 뭐 Духа. 성령 인도 받는다고 무슨 뭐
나무 뿌리 붙잡고 몸부림치며 기도해야 성령도 받는 게 아니고 말씀을 내가 믿어야 되는 거예요. Если я, ухватившись за какое-то дерево, буду думать, это Святой Дух, это не так нужно хватиться за слово. 포도주가 새 부대에 담으면 두 번째입니다. 선악의 기준이 달라져요. И второе, когда мы новое вино записляем в новый мех, то и мы начинаем думать по-другому. 창세기 2장 17절에 보면 선과 악의 기준은 하나님이 정한 선악이 있어요. И Бытие 2.17 есть критерии, которые Бог создал, что такое добро, что такое зло. 하나님의 말씀 안에 있는 것이 선이고 하나님의 말씀 밖으로 나가는 거, 하나님을 떠나는 게 악이라는 거예요. Добро — это когда человек внутри Божьего Слова, зло — это когда человек находится вне 근데 вместе 창세기 с 3장 Богом. 5절에 보면 이 선악을 사단이 싹 바꿔버렸어요. Но именно в Бытие 3.5 сатана поменял это добро и зло. 네가 선악을 분별하라 이렇게 나와요. Он сказал так человеку: ты можешь сам 원래 отличать. 선악의 기준은 하나님과 함께하는 게 선이고 하나님을 떠나는 게 악인데 이 선악의 기준을 인간이 판단하는 것으로 돌려버렸어요. Критерий добро — это когда человек вместе с Богом, зло — это когда не вместе с Богом, но сатана это поменял. 인류의 역사를 보면 전쟁의 역사라고 합니다. И история человечества — это та история, где только войны были. 그런데 이런 전쟁을 이긴 사람들마다 다 자기가 옳은 일을 위해서 했다고 다들 그래요. Но в истории человечества многие люди говорят, почему они воевали ради того, чтобы ради добра. 선악의 기준을 인간이 갖는 날부터요, 재앙은 끊임없이 일어나는 거예요. С того дня, когда человек неправильно охотился за это добро и дерево и зло, начались 다 내 бедствия. 입장에서 옳은 일을 한다는 거예요. Многие люди считают, что они ради хорошего, ради 그게 блага. 얼마나 불완전한 기준입니까? Но насколько это нехорошее положение. 영화 제목도 있잖아요. Есть же даже тема одного 그때는 фильма, 맞고 지금은 틀린다고. что тогда я был прав, а сейчас не прав. 이거는요, 늘 상황 따라 바뀌는 게 우리가 가지고 있는 기준이라니까요. И критерий человека наш — это когда мы по своим хотениям меняем все. 교통법규도 그렇잖아요. И даже закон передвижения тоже так. 전에 줄 없을 때는 차 대도 되는데 거기다 노란 줄 하면 긋고 나면 그 다음에 걸려요. И сейчас тоже на дороге тоже так. 또 사람들이 막 민원 넣어가지고 노란 줄 긋지 말라고 또 가서 하얀 줄로 지워버리면 그다음부터 대도 안 걸려요. 모든 기준이 인간이 결정한다. 이것만큼 불안전한 게 없어요. И все люди со своего критерия начинают думать и что-то принимать решение. Это и есть не очень такое хорошее. 그러니까 새 포도주 복음이 내 안에 들어오면 선악의 기준이 원래대로 돌아가는 거예요. Если внутри меня теперь Евангелие, то добро и зло начинает возвращаться в свое место. 그리스도의 복음만이 절대 선입니다. Потому что только вместе со Христом это и есть добро. 세 번째는 삶의 목적이 달라져요. И третья цель жизни тоже начинает меняться. 전에는 자신의 이익과 목적을 위해 살지만 이제 새 포도주가 내 안에 들어오면 삶의 목적이 바뀌는 거예요. Ранее, если жил человек только по своему плоскому ходению, теперь его цель меняется. 베드로 보세요. Посмотрите на Петра. 전에는 고기 잡던 어부였는데 이제 사람 낚는 어부로 바뀌어요. И ранее он стал ловцом рыб, а теперь стал ловцом человеков. 바울을 보세요. Посмотрите на Павла. 전에는 성공을 향해 달리던 인생이 이제는 복음 전하는 전도자로 삶의 목적이 달라집니다. Ранее его жизнь была ради того, чтобы добиться успеха, а после он стал благовестником. 이거는 내가 바꾸는 게 아니고요. 하나님이 내 인생의 목적을 바꿔 가시는 거예요. И это не я меняю, именно Бог меняет цель моей жизни. 그럼 뭐가 정말 영원한 것일까요? А если так, что такое наивечное? 여러분, 영원한 것은 하나님의 뜻을 위하여 살던 것만 영원히 남는 겁니다. И то, что остается наивечным, это когда человек проживает ради Божьей цели. 삶의 목적이 바뀌지 않는다면 무엇을 해도 나중에 허무하게 끝나요. А если цель жизни не меняется, то что бы человек ни делал, все будет попросту. 그 내 안에 포도주가 있다. 이 삶의 완벽한 변화의 목적이 바뀌는 거죠. Если во мне есть Бог, то моя цель тоже меняется жизнью. 자, 말씀을 맺습니다. Дам заключение. 신랑과 함께하는 자 절대로 망할 수 없다라는 거예요. Человек, который пребывает вместе с женихом, никогда он не потерпит краха. 아멘. Аминь. 소속이 바뀌고 신분이 바뀌고 다 바뀌었어요. 절대로 망할 수 없는 사람이 되는 거예요. И его положение и местоположение меняется, поэтому он никогда не будет таким человеком, который потерпит краха. 새 포도주를 담은 자는 세계를 살릴 능력을 갖게 되는 겁니다. А человек, который имеет молодое новое вино, у него есть сила, которая спасет весь мир. 여러분, 세계를 뭐로 바꿀까요? А этот мир, чем мы можем изменить? 세계를 뭐로 살릴 수 있을까요? И как мы можем спасти этот мир? 인간의 근본의 뿌리를 바꿔내야 살아나는 거거든요. Нужно изменить сущность человека, корень только там. 삶의 주인이 나라고 한다? 끊임없이 세상에는 문제가 일어날 수밖에 없어요. И если хозяин своей жизни человек сам, то у него ничего не изменится. 선악의 기준이 내가 가지고 있다? 끊임없이 재앙이 올 수밖에 없어요. И если добро и зло критерии имею я сам, то
Бедствия, они будут без 삶의 конца. 목적이 오로지 나의 성공을 위해서 있다? 끊임없이 문제가 올 수밖에 없어요. И если цель моей жизни ради того, чтобы успеха, то будут проблемы без конца. 이거를 바꾸는 것만이 세상을 살릴 수 있는 가장 큰 힘을 갖게 되는 것이죠. И нужно это изменить, только так мы можем иметь силу, которая спасет этот мир. 그래서 결론적으로요, 세계 살리는 세 가지의 플랫폼을 우리가 언약으로 잡으셔야 돼요. И в заключение нам нужно хватиться за 3 платформы, за завет. 첫째는 뭐냐? Первое. 237 5천 종족 살리는, 다시 말하면 전 세계 살리는 교회를 세우는데 우리가 언약으로 잡으셔야 돼요. Нам нужно хватиться за тот завет, чтобы поставить ту церковь, которая будет спасать 237 стран и 5000 племен. 저는 이번에 가서 복음을 전하고 나서 그분들이 반응을 보면서 너무 감사했어요. И на этой миссионерской поездке, смотря на их реакцию, я удивился. 그 야곱 목사님의 아버지 노인, 이제 연로하신 분이에요. 72세니까 그 나라에서는 되게 연로한데 이번에 같이 간 6.1주 목사님이 72세로 가서 사역했어요. 두 분이 친구야. 근데 할아버지는 그 옛날 우리 시골의 할아버지처럼 아무것도 안 해요. 가만히 있는 거고 6.1주 목사님 거기까지 와서 막 복음 전하고 충격받는 거 이분이. 그래서 어떻게 목사님이 이렇게 젊게 사냐고 그랬더니 뭐라는 줄 알아요? 복음 안에 있고 복음 전하면 사람이 늙지 않는다 이 얘기했더니 그분이 내가 이걸 미리 알았어야 되는데 그러더라고요. И на этот раз был отец пастора Якова, ему было 72 года, но пастор Ю, который вместе с нами поехал, ему тоже было 72 года. Получается, они ровесники, но и они отличались. 근데 그분이 이런 얘기를 해요. 우리는 피를 나눈 혈육이 됐다 이렇게 나오더라고요. Но он сказал так, что мы братья, которые имеем одну кровь. 처음에 우리가 어쨌든 그 말은 감동적이긴 한데 혈육을 난 친구 가족이라고 해서 어떤 혈육이죠 했더니 그리스도의 피를 나눈 형제다 얘기하더라고요. Но этот отец пастора Якова сказал, почему мы братья по одной крови? Потому что мы знаем оба Христа. 언어도 달라, 문화도 달라, 인종도 달라, 다 다른데 복음이 들어가니까 다 통해요. И что национальность, что язык, что культура разная, но если внутри Евангелия, то мы имеем взаимообщение и понимание. 거기에 이제 그 첫날부터 마지막까지 어떤 12살 학생이 참여했는데 그 아이가 딱 외관으로 보니까 한 9살, 8살 그렇게 생긴 아이인데 나중에 보니까 12살이래요. И там был один 12-летний мальчик. Мы думали, что ему где-то 8 и 9, но потом мы узнали о его возрасте. 그러니까 얼굴을 자세히 보니까 그 나라 사람들은요 12살, 13살, 15 이렇게 되면 거의 조숙한 숙녀처럼 바뀝니다. 얘가 얼굴은 아가씨인데 몸이 아기인 거예요. 애들인 거예요. 그래서 나중에 목사님이 들어요. 제가 성장이 안 된대요. 외모가. 그런 아이가 하나 참석했어요. И с нами пребывал один маленький ребенок, которому 12 лет, но казалось, что ему где-то 9 лет. 나중에 메시지 다 맞추고 나서 이 아이가 포럼한테 막 엉엉 울어요. Но после окончания служения на форуме этот ребенок плакал. 내용이 이겁니다. 나는 지금까지 내 인생이 무익한 줄 알았다는 거예요. И говорится, что этот человек говорит, я думал, что моя жизнь, она 나는 все. 아무 쓸모가 없는 줄 알았다는 거예요. Я думал, что все, я 그러나 오늘 бесполезная. 말씀 들으면서 알았대요. 나도 세계 보고 말 사람이라는 거예요. Но этот человек, маленький ребенок, говорит, что я считаю, что я теперь тоже могу евангелизировать 자기가 весь 할 мир. 일이 보이고 이렇게 깨달아져서 너무 행복하다는 거예요. И этот юноша говорит, теперь я очень счастлив, потому что я тоже могу изменить этот мир. 복음이 아니면 살릴 수가 없습니다. И если не Евангелие, невозможно спасти. 그 아이의 그 오래된 그 상처, 장애로 태어난 거에 대한 상처 누가 그걸 치유해 주겠어요? И этого ребенка, который родился инвалидом, и раны его, кто может исцелить? 우리는 그 아이를 그렇게 생각하지 않고 그냥 복음만 말했고 우리에게는 하나님이 세계 복음만의 언약을 줬고 그 능력 줬다 이 말만 했는데 이 아이는요 거기에서 완전히 바뀌어 버리는 거예요. И мы ничего этому ребенку, юноше, кроме Евангелия, не передавали, но этот ребенок хватился за очень важное. 여러분 237 5천족 살리는 교회 살려야 합니다. И нам нужно поставить церковь, которая будет спасать 237 стран. 두 번째는 5000 населения. 병든 자 치유하고 살리는 교회를 세워야 돼요. Второе, нужно поставить ту церковь, которая будет исцелять людей, которые заболевают. 이 땅에 마음의 병, 정신적인 질병 가진 사람이 얼마나 많은지 몰라요. И я не знаю, насколько много людей вы на этой земле, которые имеют душевную болезнь, психическую болезнь. 그 어떤 것도 그들을 살릴 수 있는 힘은 없습니다. И у них нет никакой силы, которая может их спасти. 일시적인 위로를 할 뿐이지. Просто одновременно. 그러나 복음이 можно. 들어가면 큰 본을 바꿔버려. Но если зайдет Евангелие, войдет, то можно изменить основную сущность. 세 번째는 후대를 서밋으로 세우는 교회를 세워야 돼요. Нужно поставить в-третьих церковь, которые потомков поколения поставят как саммиты. 후대를 세우는 것이야말로 미래를 살리는 거예요. А то, что мы спасаем поколение, значит, мы спасаем будущее. 우리의 미래는 후대에게 있는 겁니다. Потому что наше будущее находится в руках наших потомков. 이번에 가서도 제가 다시
다시 한번 강조했어요. И на этот раз на поездке я еще раз говорила. 우리는 5가지를 위하여 여기까지 왔다. Мы ради 5 вещей приехали сюда. 오직 복음만 전하기 위해서 왔다. Пришли, чтобы передавать только Евангелие. 오직 말씀이 우리의 모든 것의 기준이다. Только Слово является для нас основным критерием всего. 우리는 오직 전도와 선교를 향하여 간다. Мы идем только ради проповедования и миссионерства. 그리고 우리는 목적은 제자를 세우는 것이다. И наша цель, чтобы поставить ученика. 마지막 우리는 이것을 우리 후대에게 남기고 싶어서 이것을 왔다. И последних 5 мы пришли в это место ради того, чтобы поставить поколение, чтобы спасать 그때 будущее. 야고 목사님이요 마지막 날 모든 아이들 다 오라고 해가지고 아이들이 막 바글바글 하더라고요. И в последний день этот пастор Яков собрал всех детей. 그러면서 그날 얘기하는 거예요. 야고 목사 우리 대신해서 우리의 미래는 너희들이다. 그 얘기를 하니까 그 사람들 아이들도 막 좋아가지고 막 괜찮은 거예요. И этот пастор говорит, что вы являетесь нашим будущим, и эти дети тоже улыбались. 후대를 키우는 게 답니다. И для нас это все выращивать наших детей. 그런 교회가 돼야 돼요. Мы должны стать такими. 지금같이 우리나라 특히 인구 절벽 시대 위기입니다. И сейчас в нашей стране это кризис, когда количество людей уменьшается. 후대를 키워놓지 않으면 교회도 다 사라질 겁니다. И если у нас не будем иметь поколение потомков, то все церкви закроют свои двери. 희망이 어디 있겠습니까? Где наша надежда? 후대에게 다음 세대를 이끌어갈 수 있는 영적 서밋을 세워내는 거예요. Нужно поставить наших потомков как духовные саммиты, которые будут вести дальше. 이를 위해서는 우리가요 거의 정말 비상한 마음을 가지고 하나 돼야 돼요. И ради этого дела мы должны объединиться. 그냥 대충 그냥 아유 좋은 말이네 이러면 답 없습니다. И нет ответа, если мы будем просто говорить, да, нужно так делать. 언약으로 딱 잡으셔야 돼요. Нам нужно хватиться это как за завет. 언약이 뭡니까? 하나님이 나와 맺은 약속으로 잡으셔야 돼요. А что такое завет? Это когда 여기에 вместе со мной и с Богом. 여기 온 성도가 하나 돼야 돼요. И именно все верующие должны стать как одни. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 Бог, 감사합니다. мы благодарим Тебя. 오늘 새 포도주를 새 부대에 넣으라는 말씀처럼 하나님 우리에게 주신 이 미션을 붙잡고 세계 살리는 교회로 전도자로 나가게 하옵소서. И, Господь, дай сегодня ухватиться нам за это слово и стать благовестниками до конца мира. 예수 그리스도 이름으로 Именем Иисуса 기도하옵나이다. Христа молюсь. 아멘. Аминь.